Mae Siôn Llwyd neu Llion Swydd yn creu cerddoriaeth o dan label pesgi ers rhai blynyddoedd bellach. Mae o wedi ymgartrefu ym Manceinion, ond I fod o'n creu cerddoriaeth Gymraeg, mae o'n perthyn I sîn gwbl wahanol. Deitha chydig bach am y prosiect, achos mae wedi bod ar y cyrion a ti fod yn mynd ers rhai blynyddoedd. Wel ie, ers 2 blynedd, nes I just dechrau creu cerddoriaeth yn y lloft, basically, just yw'r fynnag o gynnau I gwmpas. Dyna pam mae'r sŵn yn swnio mor anarferol, I suppose. Mae'n lot o technegau anarferol yn y recordio, so nath ni just penderfynu pan ni'n neud o'n fyw. Gathon ni ofyn I neud o'n fyw, just trio cario ymlaen neud o felly. Dyna pan mae'n swnio bach yn ropey. So ti'n trio rhoi genre ar dy gerddoriaeth I beth ti'n meddwl fysa fo? Pastoral pop. Pastoral pop? Mae'n ateb da. Ti ar label pesgi sy'n neud cymysgedd o stwff arbrofol. Ti hefyd wedi ymddangos ar cam 1, dwi'n iawn I ddweud. Ti ar cam o'r tywyllwch I record aml gyfrannog nhw. Sut mae gweithio efo criw yna? Wych. Ie, maen nhw mor gyfnogol. Ie, be bynnag dwi'n neud nhw, bloody amazing. Mae'n hynny'n really, achos os ti'n neud yr music mae rhai bobl yn galw'n arbrofol, mae'n digon hawdd I neb hoffi, ti'n meddwl, dyna fo, regorio fi. Ond efo Rhysig Armon ac criw pesgi, pob peth, dwi'n dangos yn bloody amazing. Mae'n amazing cael nhw'n cymog. Sut wyt ti'n gweld cerddoriaeth Gymraeg? Achos yn aml ti'n gwneud cerddoriaeth trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, ond ti ddim yn perthyn i'r sîn yma, da ni'n alw'n sîn Gymraeg o fan hyn. Wyt ti'n gallu edrych yn eitha gwrthrychol ar beth sy'n digwydd yng Nghymru? Dwi'n gwybod. Felly mae'n anodd deud. Dwi'n gwrando ar rhaglen pesgi cam o'r tywyllwch o felly. So, mae hwnna'n obviously un ochr o'r sîn sydd yn andros o'r brofol. Dwi'n allan deud bod fi'n gwybod efo'r digon I fod yn onest amdan beth sy'n mynd ymlaen ydwys. Yna rei bandiau dwi'n clywed bod nhw'n gwrando ar Radio Cymru yn eitha sporodic. Coel hwyl, ond allan mynd â dychmygu be yna fel ar hyn o bryd. Really weird.